lasta Floral rünnakut üles võtta, siit on nüüd üks viimaseid võimalusi Floral äärepealt tulla. Logo annab palli karistusalasse, seal on Frolov, Frolovit veel keskele ja sealt tuleb ära 1-0 ja sealt tuleb ära Florale 1-0 ja Sagari Tugiainen lööb ära lisaminutitel 1-0 FC Florale. Vastada karistalast, kas pääseb ka löögile. Ja nüüd lööb, oi, ongi 1-0, Mihkel Ainsalu! Logua, puhke tema vatas. Palju hästi! Alliku 2-0, 88. minutil Rauno Alliku. Nüüd on võimalus, tuleb pall karistusalasse, ning suure välja on pall väravas. Ja suudab siit, kas oli jälle see Soome härrasmees Tugiaine, kes selle palli väravasse virutas. Tehti laud ära